iki rada sepuh. Mungkin umurnya sekitaran 60-an lebih, sekitaran kurang lebih 60 lebih. Aku takut, Pak, sampean kan cedak ning lokasi makam Raden Ayuna Wangse. Nak ceritanya menurut warga sekitar lah, misalnya sampean itu ceritanya teko sampean itu pripun. Karena aku ngono kan. Aku ceritanya ini Mas. Ya, sing tak reteni aku ya wong carane wong tuwa ning kene. Ya warga sekitar juga ana sing cerita ngono. Zaman semono. Akeh sing menyebutkan nek Raden Ayuna Wangse iku anake Mbah Sunan Muria. Nah, nek menurutku iku anak, bukan anak secara biologis maksudnya. Ora anak asli tapi anak santri. Zaman biyen kan Raden karo Raden Bagus Rinangku karo Raden Ayuna Wangse iku wis menjalin pernikahan maune. Tapi kepengen berguru ning gone Mbah Sunan Muria. Berguru ning gone Mbah Sunan Muria. Misine iku wong ngancen niate ngaji, niate mondok iku pengen Mbah Sunan Muria ku ora pengen ngerti nak iku sebagai suami istri ngono. Kon teko di sini aku pokoknya neko lah intine. Teko dene aku lali bondemak bondene aku lali. Intine ngono. Nah, wis lah berangkatlah berdua iku Raden Ayu karo Raden Bagus iku berguru ke ini Mbah Sunan. Terus suatu ketika Raden Bagus iku ditugaskan njogo pari anjen. Njogo pari. Suara ibu, aku pengen bentar ya. Nah, ketika dalam penugasan njogo pari ini mau iku nunggun lokasine menurut cerita Sunan kene. Menurut cerita yuk lokasine kene kene. Iku jenenge wong suami istri kan kepengen nyambangi bojone kan ngono. Nah, pengen niliki lah carane karo jagong wong arahe Mbah Sunan Muria kan ning kono lokasine. Iku kan kepengen niliki lah paling ora. Niliki kon pari. Niliki kon pari kan sisan. Jagung dah apa soalnya kan bojone menurute Mbah mau. Nah, ketika itu ngerti Mbah Sunan Muria ngerti ketika Raden Ayu itu menyambangi Raden Bagus, dan ketika cerita pemanahan itu dipanah itu Mbak, itu sing dipanah itu Raden Bagus Rinangku sing di tarjete iku Raden Bagus bareng panah iku melesat teko pucuk Gunung Muria kireng kene sing Raden Ayu iku reti singkat cerita iku reti ana panah sing menuju nunggone Raden Bagus. Terus dengan sigap iku mencoba melindungi, mengorbankan diri nganggo awake ditengadahkan ning arahmu panai des, tapi bareng kena ngene sejrep bareng kena iku tembus ning ngene Raden Bagus. Dadine yo dua-duanya terkena pada saat itu terkena panah. Dan juga menurut cerita yang lain efek dari panah karena sing manah itu bukan orang sembarangan. Jadi ini pengawal-pengawalnya Raden mau di wet yang konon bentuknya seperti tulang. Ini cerita lain sing konsenku itu sing marai beda itu kan anak emang anak secara biologis dan anak secara santri sing menuruti bapak koncoku mau mbah iku aku lak berarti jenenge iku anak didik anak santri. Tapi ancen misi Raden mau ora kepengen ngerti pengennya ancen belajar ndak nggondekke piye musuh satu keluarga di berguru rono, maksudnya nanti fokusnya nih belajar.
nek aku mau kan versinya teko bapakku biyen kan masnya aslinya kan asli iki Bulo kan, Bulo Puyoh ini Mbah Raden Joko. Nah ning kono ku ya juga kan cedak lah nih karo kene ya lumayan cedak, tapi karena satu kecamatan cuma lokasinya mungkin rada adoh. Versinya padha karo meniku. Cuma nek kita kaitkan Raden Nawangse ono versi juga ya bukan cuma mengaitkan Raden Nawangse karo Raden Nawangwulan. Iku mungkin hampir bersaudaraan. Sing Raden Nawangwulan iki juga punya kedekatan karo Joko Tarub. Nek Joko Tarub iki lokasinya daerah ndi? Di Grobogan ya. Grobogan ya, daerah Grobogan. Iya. Nah, itu mungkin awal mulanya dari Grobogan terus pindah ning kene. Nek menurutku lho, karena Nawangse padha-padha Nawangse Nawangwulan. Nek kanca-kanca plek asli kanca plek versi-versi kan juga dikaitkan ning beberapa cerita ning. Cuma tersohor ning kene kan juga cerita yang sekilas di lokasi sini. Mungkin ono hubungane nek karo daerah apa sih Nawangwulan kan gone ndi? Mungkin barengan karo daerah gone Joko Tarub kuwi. Tapi Tapi cerita-ceritanya di sekitar makamnya Ki Ageng Tarub itu atau Joko Tarub itu setahu saya nggak ada makam siapa tadi? Nawangwulan itu. Kalau makam biasa kayaknya ada, tapi saya pas ketika di situ cuma fokusnya sama makam Ki Ageng Tarub itu. Makamnya itu agak panjang. Ning Grobogan ya. Di Grobogan lokasinya itu sebelah utara ya, memang berhadapan sama gapura makam Ki Ageng Selo itu sebelah selatan, terus yang depannya yang sebelah utara itu arah ke makam Ki Ageng Tarub. Nek kau gone Ki Ageng Selo karo gone Nah ini kan jalan raya kan, umpama ini jalan raya, nah ini gapura, dua berhadapan, yang sebelah selatan jalan itu arah Ki Ageng Selo, yang ke utara itu Ki Ageng Tarub atau Joko Tarub gitu. Kalau untuk lokasi yang Ki Ageng Tarub atau Joko Tarub itu agak terpencil ya dibandingkan yang Ki Ageng Selo. Ki Ageng Selo itu di sekitarnya itu kan sudah banyak pemukiman dan juga pondok pesantren juga, tapi kalau yang Ki Ageng Tarub itu di sekitarnya itu terakhir saya ke sana itu masih hampir seperti hutan lah. Masih sedikit pemukimannya, hampir seperti inilah kurang, tapi gak seberimbang. Nek karena jalannya naik turun apa lurus datar? Lurus Datar. Mungkin sekarang ya sudah banyak perubahan, renovasi, entah itu jalan atau lokasinya pasti banyak berubah. Mungkin itu ono kaitannya juga ya. Mungkin pas misalnya kokono terus nyantri ning kene kan yo bisa jadi. Kalau misalnya satu lokasi li ono dua sunan ya juga. Cuma sing dadi pertanyaan kenapa kene udah sunane loro tapi iki ya ora dadi kota wali. Apa mungkin karena di Demak kuwi jadi pusat. Ya, kemungkinan karena Demak itu kan peralihan dari Mataram. Brawijaya 5 yang ceritanya kayak apa? Raden Fatah kan satu-satunya keturunan yang awal mula Islam kan. Terus ono Demak Bintoro, mungkin kemungkinan itu. Terus Raden Brawijaya ning gunung di Mau ya. Karo Sabtu malam apa sing cerita kuwi versi kuwi. Mungkin tidak sebenarnya. Pinter Sabtu. Iya, kan banyak versi sih. Sesuai akhir kan anu Sabtu ini Sabtu malam. Terus nek ciri khas Kudus kan anjen loro Basunan Kudus Syekh Jafar Sodik dan Basunan Muria. Nek Basunan Kudus kan terkenal pemerintahannya sing apik. Nek sing Basunan Muria kan terkenal muslihat, menyendiri kesederhanaannya.
Mbah Sunan Muria kan putrane misterius Mbah. si Mbah Sunan Muria iku putrane kok Raden. Nak ning Demak iki ono nak ning Demak tulisane ngono Mbah. Joko Nak ning Demak masyhure nak ning museum lho Mbah, museum Raden Fatah lho saling masjid. Oh Aku iya. ono silsilahe anjen ning kono. Cuma iki sing aneh nah aku padha nek bab ngene iki banyak keanehan Mbah. Mesti gaya aku ngeluh ngono lho. Heeh. Aku pernah jagung ning kon lereng Muria. Iku ceritane ora ono sing valid terkait dengan Mbah Sunan Muria iku keturunane Mbah Sunan Raden Saila. Ya Mbah. Pokoknya ngono lah intine iku Mbah Sunan Muria iku sosok wali sing anjen bener-bener misterius dan bener-bener sederhana. Anjen pengen ngadoh teko ngono Mbah. Ngadoh teko duniawi lah intine tipikal ulama sing ngono iku. Dadine apa nurutno rada angel asline iku aku diceritani dhewe. Nek nggon tiyang Saka kan ora ono Mbah Sunan Muria gitu ora ono ya. Saka Sini Demak. Demak. Heeh. Apa yang dengan aku Itu kan Raden Rahmat lebih ke sederhana. Sunan Bonang. Jadi nek kowe jati kan kene akeh tapi ngene watak diuncakno. Iku nih gini Mas Ribut iku nggawe buku terkait dengan Parijoto, terkait dengan silsilah dan sebagainya. Dia tidak menemukan korelasi antara keturunan itu durung menemukan. Intinya aku digandani Sing buku. Raden Marsaid karo Raden Said. Teko wajangan ini pun terlihat sangat sederhana, misalnya kayak dadi wong iku kudune gelem dadi pager mangkok. Tau krungu? Wajangan Mbah Sunan Muria. Turun. Pager mangkok iku semacam gini nak iso iku wong sing manfaati karo sekitar, misalnya didit ya Mbak. Jenenge mangkok kan ana mangkok diseni. Oh. Iku semacam ngono iku. Dadine iku sing dadi pagere kene. Dadi kene berbagi nang sekitare kene. Boy berbagi apapun lah, misalnya duwe duit ya duit, misalnya duwe ilmu, duwe tenaga. Iku sing iso dadi pager karena kene ngiseni mangkok-mangkokmu. Filosofine ngono. Sing saelengku lho, kok nek salah ya mengikuti bener ki jenenge. Kadang Ora kan versi kan versine gak beda-beda. sing wong apa krungu Penafsirannya pun ya beda-beda. Cuma sing tak tompo sing iku ngono lho, literasi sing iku. nek informasi kok kuping ring kuping apa jenenge? Ketok tular Nah, kayak gitu. dari mulut ke mulutnya. Nah, iya. Iku bercumbu. Iku Ketok bercumbu. tular. Pindah ringan yuk. Dan Ya. tapi terkadang saya sering dengar itu ya, mungkin yang mereka belum tahu banyak mengenai cikal bakal ini atau makam kan, nah, makam Raden Rinangku sama Raden Bagus Rinangku sama Raden Nawangsi. itu kadang pernah ada suara itu intinya seperti itu. Iku lah berarti pacaran dijemparin karo berarti aku lagi maksiat gitu. Itu kan jelas Salah. pandangan yang salah, anggap yang salah. Kalau kita mau berpikir itu gini, kalau memang itu sebuah kesalahan, misal contoh maksiat itu zina dan sebagainya, kenapa sampai didatengin orang banyak diziarahnya, itu kan bisa kita buat patokan juga. Nek memang itu kok suatu kesalahan zina, maka nggak bakalan didatengin orang banyak sampai diziarahi, diwasilai dan sebagainya. Itu untuk orang-orang yang mungkin teman yang belum tahu, masih awam, alangkah baiknya mencari tahu terlebih dahulu supaya tidak
salah tangkap. Paham. Kalau kata Gus ini Gus Ja'far itu kalau nggak tahu tanya sama yang tahu biar dikasih tahu sama yang tahu, karena kita nggak tahu kalau tidak dikasih tahu Sama yang orang tahu. yang tahu. Wah, Kayak Gus Ja'far kan loh, jadi kata siji ku diulang-ulang udah balik nanti kan. Jadi mungkin karena itu versi yang tadi itu mungkin benar juga. Jadi ketika memang sudah status perkawinan, kenapa disembarin? Karena mungkin khawatir kalau yang lain karena tidak tahu ini ya status pernikahan, dikirane apa pacaran kan gitu. Jadi khawatir untuk nanti yang orang awam itu nanti malah mengikuti, karena di ada kejadian seperti itu, mungkin seperti itu. Oke, kita gas ke ini sendang. kalau nanti misalnya dipotong nanti kita lanjut part selanjutnya. Oke, cek it out. Cek it out. Pintu keluar. Fokus ya. Untuk Mungkin sekarang dibuat yang Sugeng Rawanya harusnya di sini mungkin. Harus itu memang Sugeng Rawuh. lebure nggon suket mau ya lek. Kendi Kecinta hati. mata tengah suka temenan. Ini lokasi purun ini. Ini kita akan ke tempat tujuan selanjutnya yaitu Sendang ya. Sendang mana, Mbak? Sendang Nawangsi. Oh, jine ngono lho. Pengen apa mulai? Sendang gede. Ya seneng gede. Jalannya turunan ini. Tangga. Emang saya kalau cedak dia ya mungkin pas ijen cilik ya turun ini. Rasa seneng bayang. Iki Stuwo. Wah, ana sing tersinggung iki engko. Ana sing wis nambah. Ana sing luwih nambah.